Республика хыснине кӑҫал уйрӑм ҫынсенчен 9 миллиона яхӑн тупӑш налукӗ кӗнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах кӑтарту пулин те бюджет ҫав-ҫавах ҫухату тӳсет. Ҫакӑ чи малтанах ӗҫ укҫине вӑрттӑн конвертра тӳленипе ҫыхӑннӑ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тесе налукҫӑсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Налук службинчи специалистсем малтанах тӗп хулари пӗр пекарньӑна пырса ҫитрӗҫ. Инспекторсене, паллах, кунта никам та кӗтмен. Тӗрӗслекенсем кам асли пулнипе кӑсӑкланчӗҫ. Сутуҫӑ сӑмах ваклама килӗшмерӗ, телефонпа такампа ҫыхӑнма хӑтланчӗ. Ытти ӗҫлекенсем вара производство цехӗнче питӗрӗнсе ларчӗҫ. Тӗрӗслев кунта халь мар йӗркеленӗ. Предприяти Тутарстан Республикинче регистрациленнӗ. Усламҫӑн кун пек суту-илӳ вырӑнӗсем Шупашкарта тата пур. Отчетсем тӑрӑх вара сахал ҫын ӗҫлет, хулипе те пилӗккӗн кӑна, тет Федераци налук службин Шупашкарти инспекцийӗнчи пай пуҫлӑхӗ Любовь Щербина. Тӑхӑр уйӑхра инспекторсем пин ытла тӗрӗслев йӗркеленӗ. Ҫынсене саккунлӑ майпа ӗҫе вырнаҫтарни вӗсен социаллӑ прависене хӳтӗлеме, пулас пенсие йӗркелеме май парать. 2017 ҫулти тӑхӑр уйӑх хушшинче 288 тӗрӗслев пухусем иртнӗ. Ҫакӑн пек пухусем ирттернӗ хыҫҫӑн ултҫӗр тӑхӑрунта та ӗҫ паракан ӗҫ укҫине пысӑклатнӑ. Ӗҫлекенсемпе ӗҫ договорӗсем йышӑннӑ. 213 ӗҫ паракан налук уйрӑмне отчетсем тӑратнӑ. 65 ӗҫ паракан иртнӗ ҫулхи ҫынсен тупӑш отчечӗсене тӑратнӑ тата 207 ӗҫ паракан ытти фондсен отчечӗсене тӑратнӑ. Ҫак тӗллевпех районпа хула администрацисемпе пӗрле пулса рейдсем йӗркеленӗ. Паллах, ҫак рейдсем вӑхӑтӗнче ӗҫ вырӑнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑх хушшинче 1052 ӗҫ вырӑнне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 61% закон йӗркине пӑхӑнса тӑманнине тупса палӑртнӑ. Тепӗр тӗрӗслев каллех суту-илӳ вырӑнӗнче пулчӗ. Тумтир сутакан лавкка хуҫи те республика тулашӗнчен. Инспекторсем унпа тӗл пулаймарӗҫ пулин те кунта тӑрӑшакансемпе калаҫрӗҫ, документсене тӗпчерӗҫ. Ҫакӑнти предприниматель налук инспекцине отчетность пачах та кӑтартмасть. Паянхи куна кунта 11 ҫын ӗҫлет. Вӗсем ӗҫ укҫине илеҫҫӗ. Вӗсенчен налогне тытӑнса юлакан налогне бюджета ҫак предприниматель куҫармасть. Чӑваш Республикин бюджетне ҫак налогсем куҫмаҫҫӗ. Тата фондсене, пенсионный фонда, фонд социального страхованисене тоже отчисленисем тумасть ҫак предприниматель. Йӗркене пӑсакан предпринимательсене налук инспекцине йыхравларӗҫ. Вӗсемпе малтанах калаҫу ирттерӗҫ. Ҫитменлӗхе вӑхӑтра пӗтермесен вара пухнӑ материалсене прокуратурӑна ярса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.